Suarlo tumta supinso tumalong keng kamche Jordan rapetsi saido anta kapachun pona jakongdo. Suarlo tumaphan sumindar angkang pialong ta manpeng kipiji aphan aningkan wangta theripo ni phai narkebarni Suarlo arni mate International Women's Day pu hokponsi talonpon bom wangbom lo. Thereni phai narkebarni BJP East Karbi Anglong District Committee Mahila Morcha tumpen chapatir piponsi Dipujoy Singh Doloi Auditorium Hall along International Women's Day lapen Susma Swaraj anongi kipi pajir pon ajaimek paman pon lo. Labang so ajaimek katalon pon ahud alohiaman pen Karbi Anglong Deputy Commissioner Madhumita Bhagwati, Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Singh Ingleng, MLA Dor Singh Ronghang, EM, MEC, BJP East Karbi Anglong District Mahila Morcha Maipi, Kongchun Bangpi pen Chenglok, BJP along claim bang phetum chetong dunrinti. Suarlo tum ke claim ke dam ka chepaduk la pen Suarlo tumaphan manpeng kachipi Suarlo tum kaching thurpon Suarlo tumajak kong pen Chenglok jumisen alam the chethan chimum padupon lo. La pen Karbi Anglong angkang along Suarlo tum ke claim ke dam ka chepaduk pen Karbi Anglong aphat nong me ke banpi Suarlo tum methang chithur khlut pen asona sai kachuti ki pen hem kaboche I thek la pen amethang aja kong pen kachar japon thekabang phetum aphanta manpeng piponsi kar chupon padulu. Labang so amai long Karbi Anglong Autonomous Council CEM Relief Fund pen Suarlo tumaphan Women Hostel kuti si pen kimrang pon bombo. Non chekloi jona philote labang so Women Hostel ta ingpu pon long po busi CEM Dr. Tuliram Ronghang phirang ke thengno ningje pon. Nasi International Women Day katalon long nilipang dak pon lo Women Hostel dame non chekloi jona angbong. Lote kangpu ponji apansi nili athik pen lo nili si Karbi Anglong Autonomous Council pen special packet pen si 1 crore tangka pipon asot tangke kikim kerak bangke tang hoi lo non kalar salar pi chen lo kap kape madan chalo si prabin te mina tang pun po ingpu po long te Suarlo tum ke sang abahabang ke dak long ipo. Lapen Suarlo tumta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kirabaphan choton dundera Suarlo tumta amithang ke thega son pen kachibor I pensi sai choklem dun pen amithanga keng pen kachar jap dunji aphansi bor I ponangji pusi sangpi Sabina teron pi pen ningche ponthu mane International Women Day pini nilitum lote BJP dundet pen aprang ke nili mane International Women Day po ke mane nonason Delhi na Guwahati lapuson ke chihang si ke dundun la penan ke KNC lapuson si ke dundun setame nije mata he masorda BJP po BJP lo setame pini arni ke BJP mohila tum abang ke pini peneng si pas lang nili ladak nang ke don. News report Karbi Anglong Live.